Instant bucolique d'une pause pique-nique, à 2 pas de mon travail et à 2 pas de la Garonne. Il est réjouissant de voir ces vaches paissant paisiblement et qui n'ont pas été écornées. Quelle instance humaine, engeance politicienne, lobby, cabinet de conseil, ont décrété que ces créatures étaient plus néfastes à la planète que les cheminées de nos usines, que les mines de cobalt et de lithium, que les dessins mortifères de leurs cerveaux malades. Je reçois l'amour inconditionnel du Créateur à chaque instant. Ma vie, comme celle de ces vaches, comme celle des hérons pique-bœufs autour d'elle, ainsi que de chaque arbre, de chaque herbe, vient de l'un, de la lumière, de la source. Je perçois cet amour inconditionnel, je le rayonne. Je le dépose sur et dans toute chose que je contemple. Je le dépose sur la beauté qui me le rend ô combien. Je le dépose sur la laideur qui, du fond de l'ombre où elle se tient, n'a qu'une seule et ultime vocation, rejoindre un jour l'harmonie réunifiée de la source. Puissions-nous inverser le sens de notre regard, ne plus être un corps de chair au déterminisme pesant, ne plus être l'œil de la soumission aux dictats extérieurs, ne plus demeurer dans la supplication tourmentée de l'être séparé qui guette les miettes d'attention d'un Dieu improbable, retiré au fond d'un univers froid et morne. Ne plus être dans le découpage, la séparation, l'opposition, la suspicion, l'envie, la colère, la haine, ni en toute chose semblable opérée par notre mental et par notre ego qui condamne et qui juge. Souvenons-nous de qui nous sommes. Nous portons au plus profond de nous-mêmes l'accroche originelle de notre propre création par le Dieu Père, Mère, l'étincelle, la source de vie. Nous portons cela tel un sceau inaltérable que recouvre pourtant tant de voiles, dont celui de l'oubli, et dont ceux bien plus pernicieux par lesquels l'obscurité règne sur nos croyances, sur notre éducation, sur les programmations, les conditionnements. Cet acte premier qui nous a portés dans l'existence nous a fait libres, nous a fait souverains, nous a fait parcelle de l'infinie lumière de Dieu, jusqu'au lieu de notre incarnation ici, dans la densité de notre exil. Alors, allons sans plus attendre en ce lieu originel, car il se trouve non dans la posture sclérosée des religions et des dogmes, mais en chacun de nous. Y descendre, c'est ouvrir la porte de l'intériorité, c'est y puiser la substance de notre regard sur le monde, d'un regard à chaque fois renouvelé par la source. Inondons le monde de ce regard, car c'est un regard premier, un regard créateur, nourri de la splendeur céleste de Dieu. Ce regard ne part pas du lieu de nos souffrances ni de nos contingences. Il n'est pas l'émanation de notre chair aux prises avec ses désirs, ses douleurs, ses addictions, ses dépassements, ses renoncements. Il part de là-haut. Il est de toute éternité. Il ordonne autour de lui les énergies fluides et vivantes desquelles la matière résulte sous une forme condensée, retardée, densifiée. Il forge nos conditions d'existence, il forge les circonstances de notre vie, de notre environnement, là où notre intellect restreint ne verrait sans doute que les marques arbitraires de la chance ou de la malchance. Si nous changeons notre regard, si nous changeons nos pensées, c'est le monde que nous changeons. Ainsi sommes-nous venus sur terre pour mettre la lumière sur l'ombre et, nous souvenant de notre origine, pour insuffler à ce grand et magnifique vaisseau terrestre l'amour inconditionnel. Par sa douceur, par sa force, par sa complétude issue des hauteurs de la création, ce regard de l'amour réactivera le lien du retour vers l'unité prodigieuse de la source. Croire, c'est remonter à la source de notre être et repartant de là-haut,
c'est aimer. C'est aimer tout ce qui est, l'ombre comme la lumière. C'est savoir. Savoir d'une connaissance qui embrasse le tout et contribue à son élévation. Me reviennent les prés de mon enfance, ceux où, près du ruisseau, ma mère ramassait de pleins seaux de mûres, ceux où mon père prenait soin des fenaisons odorantes, comme de l'or de la terre. J'ai grandi au milieu des vaches, des veaux, des génisses. J'ai jeté de pleines poignées de sel sur les bottes de foin que nos fourches entassaient au hangar. J'ai grandi avec 1001 questions, connu des bonheurs incandescents et des douleurs abyssales. J'ai cherché à comprendre le sens de tout ça, percevant que, dans le ciel et les étoiles, comme en un miroir de mon âme, se tenait une partie des réponses. J'ai tant vu ma mère traire ses vaches et les aimer sa vie durant, même le soir du jour où elle perdit son propre fils, conjurant dans les tables sa peine insondable et ses larmes. Ainsi, sommes-nous venus sur la terre pour mettre la lumière sur l'ombre et apprendre, comprendre, dénouer, retrouver le chemin, enrichi que nous sommes de tout ce que nous aurons intensément vécu.